Вай кхидӀа хьадоьллу Шарх Усул аьлла долу жайна, имам Абил Къасим ХӀибатуллахӀ Аллаликая олуш волу ша. Кхуьнан мукъаддима хьайоьшуш ду вай хӀинца а, 41-гӀа агӀо. ХӀокхо юха а кхидӀа хьадуьйцуш ду вайна бидӀатхошах генавала везаш хилар а, цаьрца къамел дан, цаьрца охьахиъча мегаш ца хиларх лаьцна. ХӀунда аьлча вай кхечу жайнашкахь, Ибанатул Кубра долчу жайнашкахь ма-дийццара, бидӀатхой уьш ша, бидӀат иза ша гирз ду, цаьрца охьахиъчахь тӀедолу. Эцу кепара, масала, хьо муртад нахаца охьахиъчахь, муртадалла тӀедолу, хьуна муха долу? Цара хьуна хӀума хьалха дӀало, цара беш болу болх цкъа тӀехь дуьххьара гӀо ца хета хьуна, юханехь дика хета хьуна, тӀаккха тӀаьхьа цаьрца дӀахӀутту хьо, церах цхьаъ хуьлу. ХӀара-м гӀо хӀума ма дац, иштта, вуьшта олий. Юханехь юкъа воьду, юха тӀаккха кхеташ цӀийх кхета хьо, иштта кхидӀа а. Эцу кепара бидӀатхоша ца хилар и ду. Цара хаза дош олу, дика дош олу, совгӀат ло, чукхойкху, дӀакхойкху, тӀекхойкху, тӀаккха меттахь цхьа вежарий хуьлу аьлча, и гирз тӀедолу, и ду иза. ТӀаккха царах цхьаъ хуьлу хьо. Цундела муьлххачу кепара хуьлийла и керла хӀума. Иза цуьнах дӀахеда везаш ву, нагахь санна и далахь бусалба дин дуьхьал, бусалба динца догӀуш доцуш. Цундела боху хӀокхо: «وحث العلماء على طلبهم». Цундела Ӏеламнаха сутара бора уьш гучубахар тӀехь. «وأمروا المسلمين بمجانبتهم». Иштта бусалба нахана омра дора Ӏеламчу наха царах дӀакъастар тӀехь, генавалар тӀехь. «ونهوهم عن مكالمتهم والاستماع إليهم». Цаьрца къамел дар а ца магадо Ӏеламчу наха, цаьрга ладегӀа а ца магадо Ӏеламчу наха. «والاختلاط بهم». Иштта цаьрца эвалар а мага ца до. «لسلامة أديانهم». ХӀунда аьлча шайн дин лардархьама. АллахӀ Дала цундела вайна тӀедиллина лайшна уьш тӀаьхьабазар шен жайнанна, иштта уьш сутара хилар а, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, суннатан тӀаьхьабазарца. وقال في آية أخرى, кхечу аятехь бо сийлахь волчу АллахӀ Дала: «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن». Ахь кхойкхийла хьайн Делан некъе хьикматаца а, иштта хаза хьехамаца а. Хьикматаца боху иза суннатаца боху ду, لا بالجدال والخصومة, къийса ца луш боху а ду. Аьлча, иштта ду, и дац, и иштта бохуш. Къийсалуш волу стаг муха хуьлу аьлча, девне хуьлу, мохь хьоькхуш хуьлу, йо тӀаьххьара меттаза лачча, эрча волу иза. Цундела иштта ца хуьлу, ахь бакъдерг дӀа а олу. Цундела пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, даиманна бакъдерг дӀа а олуш хилла бу, шен метте а олуш, маьхьарий а ца хьоькхуш. Цхьаьллиг а хезар дац хьуна, цхьаьллиг цхьана меттехь цхьа пайхамар мохь хьоькхуш хиллий, девне хиллий, цхьа иштта къамелаш деш. Муха а хаза, дика, шен меттехь. Масала, стаг ладогӀа аьтто болуш вацахь, цуьнан аьтто хиллалц, и паргӀат валлалц. Амма уьш ша, бидӀатхой, эцу хӀуманах дӀакъаьстира, цара хӀун дира хьуна аьлча, цара хьикматаца ца леладо, уьш къийсало, цу кепара, и цхьа хӀума тоьар ду, стаг ша галваьлла вуй а хаьа. ХӀунда аьлча иштта дуй, иштта даций бохуш. Масала, хийла бидӀатхо карор ву хьуна, хьаьнций охьахуур ву-кх со, хьаьнций дан къамел ду-кх сан бохуш. Иза цхьаьллиг цхьа Ӏеламстага дийр а дац иштта къамел. Хьаьнций охьахиъна, хӀара хӀума гайта йиш йолуш ду-кх вай бохуш, Ӏеламстага иштта къамел ца до. Ӏеламстага хӀун до хьуна аьлча, шен бакъдерг дӀадуьйцу-кх цо. Цхьаьнций со къийсавала охьахуур вай, ас милли эшор вай бохуш къамел Ӏеламстага дийр да дац. Церан сифат дац иза. И ду-кх вай кхузахь дуьйцуш дерг. И ду-кх вай кхузахь дуьйцуш дерг, Ӏеламнах хьалхалернаш иштта ца хилла. Ас милли эшор вай, ас милли охьатаӀор вай, сан хьанна дӀагайта бух бой бохуш цхьа, мохь хьоькхуш цхьа реза воцуш иштта къамел ца до. Цо шен бакъдерг дӀадуьйцу, Дала и шена луучунна хозуьйту. Атта ду и хӀума. ХӀунда аьлча цу Ӏеламстагана хаьа, нах нисбар шена тӀехь доций. Цундела цо цу хӀуманна сагатта а ца до. Цо сагатдеш дерг, цо беш болу болх шен бакъдерг дӀадийцар ду. ХӀунда аьлча хийла пайхамар вогӀур ма ву, Ӏалайхимуссалату вассалам, шена тӀехӀоьттина цхьа а воцуш. ХӀунда нах нисбар пайхамаршна тӀехь дац. «إن عليك إلا البلاغ» ма аьллара Дала. Хьуна тӀехь дерриг а бакъдерг дӀаалар ду. Цундела Дала кхечанхьа муха боху: «بلغ ما أنزل إليك، فإن لم تفعل فما بلغت رسالته». Хьайга доссийнарг дӀакхайкха делахь, боху Дала, вела хьо. Кхин хӀумма дац хьуна тӀехь. وما على الرسل إلا البلاغ المبين боху Дала кхечанхьа. Пайхамаршна тӀехь дан ма дац бакъдерг дӀаалар бен шайга доьссина долу. Цундела Ӏеламстага са ца гатдо делахь бохуш, са ца гатдо бохург дог ца лозу бохург дац, Ӏеламстаг паргӀат хуьлу, къийсавала дог дохуш воцуш я къийсалур воцуш, бакъдерг дӀааьлчахьана ша волий хууш, тӀелаца юьтуш верг, и эца бакъдолчух кхетуьйтуш верг АллахӀ вуй хууш шена. ثم اتخذوها دينا واعتقادا بعدما كانت دلائل الخصومات والمغالطات، وضللوا من لا يعتقد ذلك من المسلمين، وتمسوا بالسنة والجماعة، ومن تحيز عنهم وسموه بالجهل والغباوة. Иштта ю и къийсабалар цуьнах дин лоцу яӀа. Таханлерчу дийнахь мурджииташ хезар боху, хьаьнца а охьахуу со бохуш. Хаварижаш хезар боху, хьаьнца а охьахуу со бохуш. Ши ша хуьйшуш. Охьа а хуьйшуш, вовшийн юха леташ хир боху, цхьа хӀума масала, йистехь хьовса вай олу. Охьа а ховший, хаза вовшийн ладугӀуш, далилаш далош, дистхой вай олу. Охьа а ховший, маьхьарий хьоькхуш, вовшийн лета а леташ, вовшийн тӀе хиш детташ хир боху, вовшийн буй бетташ, вовшийн цергаш кегош а хир боху, мочхал кегош. Юханехь и дӀа ца дистар диташ, аса хӀинца дитина дац хьуна иза вайна юкъахь, хӀинца и чекхдаьлла дац хьуна бохуш. Вайнаш хуьлу, иштта кхечу къомехь берш хуьлу. Я массарна а гойтуш охьа а ховший, дуьххьара бисмилла олий, дӀа а буьллу, тӀаьххьара Ӏалалай олий, гӀовгӀаш йохуш хуьлу, гӀовгӀа йоккхуш хуьлу. Иза шадерг а гойту бидӀатхоша лелош долу хӀума суннатехь догӀуш ца хилар. Айхьа ойла яхь, масала, вай дӀабахана болу сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, я табиӀинаш, я, масала, Суфьяну Саври, имам Ахьмад, радияллаху Ӏанхум, лета а леташ, хӀара иштта ма ду, валлахӀи, бохуш. Вал-Ӏиязу биллахӀ, цара цкъа а лелийна, я уьш бешар болуш хӀума дацара иза. ХӀунда аьлча цара шайн бакъдерг дӀааьлла, хаза а, дика а олуш, АллахӀ Дала иза луучунна хазийтина. Иштта тӀаккха тӀаьххьара, ци бидӀатхоший шайн цхьа тӀаьхьахӀиттарш ма хуьлий, шайна тӀаьхьа богӀуш нах хуьлу церан. Уьш дукха безабелла я уьш бакъ хеташ, иштта кхидӀа а. ХӀунда аьлча, ахьа муьлхха керла хӀума юкъадоккхий, тӀаьхьахӀуьттуш нах карор бу хьуна. Ахьа муьлхха ахьа керла хӀума даьккхича, тӀаьхьахӀуьттуш нах карор бу хьуна. ХӀокхахь цигахь догехь а. Цул тӀаьхьа цу бидӀатхошна шайна тӀаьхьахӀуьттуш нах карабо. Хьажал, масала, вайгахь хьаьжча, хьажий вирд даьлла. Хьажий вирд даьлла. Нах карийна царна тӀаьхьахӀитта, карийна. Дика ду, дӀа юханехь Ӏовдий вирд даьлла. ДӀа юханехь царна тӀаьхьа хӀунда хӀитта, догахь долуш дац вирд. Эц нийса вирдан тӀаьхьахӀиттинчарна бовлуш бац, йоккха шолгӀа вирд хӀун дан оьшуш ду. ХӀан-хӀа, шолгӀа вирд даьккхина кхечанхьа, эццахь цига тӀаьхьахӀиттина. Цхьаммо ца боху цуьнга, ахьа хӀара хӀунда доккхуш ду, догахь долуш ма ду вирд. Дика ду, дӀа шиъ даьккха, юханехь Ӏелийниг даьккха. Вай Ӏелийниг хӀунда доккху, цуьнан ден Ӏовдийниг долуш ма ду вирд. Ӏелий вирд хӀунда доккхуш ду, цуьнан ден Ӏовдий вирд долуш ма ду. Юханехь тӀатӀийниг даьккхина. Ахьа хӀунда доккхуш ду, хӀокху меттехь долуш ду кхоъ вирд. Юханехь доккхийниг даьккхина. Иштта кхидӀа а. Цо хӀун гойту? Ахьа вирдаш мел доху, ахьа хӀинцца тахана даккха а вирд хьуна нах тӀаьхьахӀуьттур бу. Ахьа мел дукха вирд, хӀунда аьлча цхьаммо эр дац, хӀей, долуш ду кхузахь цхьа иттех вирд, ахьа хӀун леладо? ХӀун бух бу хьан эр дац цхьаммо. Уьш мел хуьлу, мага а магуьйту, уьш мел хуьлу, тобанаш а хуьлу, тӀаьхьа а хӀуьтту. Вай шу бусалба ду баха, шу цхьаъ ду баха, шу цхьаъ хӀунда дац, цхьана тобанехь хӀунда дац? Эш стаг иштта дӀавуллу, хӀокхара стаг вуьшта дӀавуллу. Эш зукар иштта до, хӀокхара зукар вуьшта до. Цхьамма го туьйсу, вукхо жиргӀа етта, вукхара чохь бен ца до, вукхе къайлаха ду, цхьамма кӀай пес лелайо, вукхо чеча кхега лелайо, вукхо кхин Ӏаьржаниг лелайо, и муха хуьлу? Цхьамма Ӏад туху, важа кхисло, вукхо го туьйсу. Вай бусалба динехь аша ду баха цхьаъ хӀунда дац шу иза? Нийса ду баха цхьаъ хӀунда дац шу иза? ХӀоранна шен-шен пайхамар ву, хӀоранна шен-шен жайна ду шу. Цо хӀун гойту? Цуьнан я хӀокхуьнан я доцучуьнан цхьаьллиг цхьа бух ца хилар. И ду иза, хӀокхо бохург, хӀора тоби, тӀаккха шена тӀаьхьахӀиттарш хуьлу. Шена тӀаьхьа базарш хуьлу. Амма и шадерриге тиладелла ду. ХӀунда Къуръан чохь я суннатехь, я сахьабаша лелийна хӀума дац цигахь. Ахь цаьрга хьаьнга аьлча, хьагайта хьайн бух аьлча, церан цхьаьллиг царна бух бац. Хуьлийла а яц церан бух. ХӀунда аьлча и шадолу и вирдаш, масала, юкъаделла ду цхьа 200 шо хьалха. Я кхин кӀезиг, цхьадерш кхин кӀезиг. Ткъа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, виъна мел хан ю? 400 шо сов ю. 400 шо сов ю. ТӀаккха хӀинца шуна хиъна долу бакъдерг 1200 шо хьалха ца хиънера. А меттахь дӀадолий ша дика. Ислам дин шен луъург тӀе а тухуш, тӀера дӀа а доккхуш ду. Ислам дин иза АллахӀан дин ма дай иза, إن الدين عند الله الإسلام. Цо хӀун гойту? Шен луъучо хӀума тӀекхосса, тӀера дӀадаккха йиш яц. ادخلوا في السلم كافة. Ислам дин чу дуьйла дуьззина, боху Дала. ТӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш. Шайна луъучу кепара а доцуш, ша бохучу кепара. КхидӀа церан дин хӀун хилла хьуна аьлча, къийсабаларий, девнаш дахарий, и дин хилла-кх церан цу бидӀатхошийн. Хьалха даиманна, масала, хийла имам Ахьмад валийчий, رضي الله عنه, ШафиӀи валийчий къовса. Цара хӀун олуш хилла: ليس من أهل أن نناظره أو أن يناظرنا. Иза охӀла вац со шеца къийсавала, я ша соьца къийсавала, олуш хилла цо. Аьлча царна къийсабала лууш ца хилла, хӀунда аьлча АллахӀан аяташ иштта дай, вуьшта дай, хьадисаш иштта дай, вуьшта дай бохуш. ХӀунда аьлча бидӀатхоша я аяташ ца лору, я хьадисаш ца лору. Ӏеламнахе бен лоруш дац уьш. ХӀунда аьлча иштта маьхьарий хьоькхуш аяташ дийцара, маьхьарий хьоькхуш хьадисаш дийцара, иза бусалба динехь догӀуш хӀума дац, иза ларам болуш хӀума дац иза. Цундела Ӏеламнаха шайна и гӀиллакхехь ца хиларх терра, къийсалуш ца хилла. Аджуррис боху шариӀат аьлла долчу шен жайнехь: فإن قال, нагахь санна цхьамма алахь: فندعهم يتكلمون بالباطل ونسكت عنهم. ТӀаккха вай Ӏадбуьту уьш шайн галдаьлла хӀума леладеш, шайн галдаьлла хӀума дуьйцуьйтуш аьлла цхьамма алахь, боху, и бидӀатхой, Ӏадбуьту вай цаьрца къовса а ца луш. قيل له, цуьнга олу боху: سكوتك عنهم وهجرتكم لما تكلموا به أشد عليه من مناظرتك لهم. Хьо цаьрца хабар ца дуьйцуш, уьш бийца а ца буьйцуш, уьш боцуш санна хьо Ӏад-Ӏар, иза царна кхин а, чолхе а, ирча а, вон а, хала а ма ду хьуна, хьо цаьрца хабарш а дуьйцуш ахь уьш эшабечул а. كذا قال من تقدم من السلف الصالح من علماء المسلمين. Иштта кхечу Ӏеламнаха иштта и аьлла вай салафий хьалха дӀабахана болчо. Айюб ас-Сахтиянис боху: لست براد عليهم أشد من السكوت. Уггар халаниг цу бидӀатхошна ас царна дуьхьал хӀумма ала а ца луш уьш Ӏад-Ӏар ду. ХӀунда аьлча цхьамма бахара, масала, дов даьлча хенахь гӀаррнехь бага етташ, ткъа важа хӀумма а ца олуш Ӏаш вара, хӀуъа алий дуьхьал цхьа хӀума алахь бахара цо. Цундела иштта да ду иза. Иштта да ду иза. Дуьхьал хӀумма а ца олуш Ӏад-Ӏара, цхьаллиг цхьа мах я хам бац цхьа бохург ду иза. Ас дуьхьал къамел деллал а мах бац ахь деш долчу къамелан. ХӀунда аьлча ахь дуьйцуш дерг бидӀат ду, бидӀатан дуьхьал и бидӀат Ӏаддитар терго ца яр ду. Терго ца йича, бидӀатта мелла а кхиа а гӀийла кхуьу. Амма ахь терго йой цуьнан, хьенехь иштта ду, дори вуьшта ду бохуш ахь уьш буьйций, тӀаккха и меттахь цуьнан цӀе хьалайолу, и галваьлла валахь, иза гӀара а волу, нахана вевзаш вацахь, вевзаш тӀе а волу. Цундела иштта Ибанатул Кубра чохь боху, قال أحمد ابن أبي الحواري, цо элира аьлла. قال لي عبد الله ابن السري, цо элира шегара, وكان من الخاشعين, Делах кхоьруш стаг вара боху чохь. ما رأيت قط أخشع منه، ليس السنة عندنا أن ترد على أهل الأهواء، ولكن السنة عندنا ألا تكلم أحدا منهم. Суннатехь дац цу бидӀатхошца охьа а хуьйшуш къийсавалар аьлла цо. Суннатехь дерг хӀун ду, цу бидӀатхошна тергалло ца еш, уьш Ӏадбитар шаьш болчехь. ونسأل الله أن يحفظنا من الفتنة في أدياننا وأن يمسكنا بالإسلام والسنة ويعصمنا بهما بفضله ورحمته, боху. Иштта АллахӀе доьху вай, вай лардар цу бидӀати фитнатах а, иштта церан галбевлла болчу некъашах а, иштта вай ислам динах, суннатах а тасадалар, цу тӀехь вай дӀадахарх а. Иштта Ӏеламнаха цундела магийна дац, юха аьлла хьабала бо хӀокхо, ахӀлу сунна болуш болу, вай хьалха дӀабахана болу имамаш, царна магийна дац, охьа а хуьйшуш къийсавала, иштта дуй, иштта даций бохуш, цу бидӀатхошций къийсавала. Цундела вай хьалха ма-аллара, мурджииш, хаварижиш, шиӀаш, суфиш, уьш хуьлу хьуна. ТӀаккха вай охьа а хевшина йист йоккхур ю-кх цуьнан бохуш. Йистехь гӀерташ ца хуьлу уьш цӀеллиг цӀа. Шайниг тӀедаккха гӀерташ хуьлу уьш, нагахь санна шайниг тӀе ца даккхалой, даиманна гӀар йо цара. ГӀовгӀа йо цара, мохь хьоькху цара, юханехьа шаьш ца аьлларг аьлла бохуш, цигахь хилларг хьара-цара доккхуш, дийца а дуьйцуш хӀума до цара. Аьлча дийца хӀума дезаш хуьлу уьш. И бидӀатхошца охьахиъча магийна боцучарах цхьаъ, масала, имам Ахьмад ву. Имам Ахьмада боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, في رسالة Ӏабду фи сунна. Усулу сунна Ӏиндана, суннате бух вайгахь хӀун боху аьлча, ат-тамассук бима кана Ӏалайхи асхьабу Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай тасадалара Элчан саллаллаху Ӏалайхи ва саллама сахьабаша лелинчух, вал икътидау бихим, царна тӀаьхьадазар, ва таркул бидӀи, бидӀат Ӏаддитар, ва куллу бидӀатин фахия далала. ХӀунда аьлча хӀора бидӀат иза тилар волун дела. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, куллу мухьдасатин бидӀа, ва куллу мухьдасатин далала, ва куллу далалатин финнар. ХӀора керладаьлла долу хӀума иза бидӀат ду, хӀора бидӀат иза тилар ду, хӀора тилар иза жоьжахати чу воьдуш ду. Ва таркул хусумати, иштта къийсавалар Ӏаддитар а цу бидӀатхошца. Ва таркул джулуси маӀа асхьабил ахваи, иштта цу бидӀатхошца охьахийша мегар ца хилар а. Ва таркул мираи вал джидали вал хусумати фиддини, иштта юха а тӀаккха а цаьрца къийсавала мегаш ца хилар. Ибн Баттас боху шен Ибанатул Сугъра аьлла долчу жайни чу, Аллах реза хуьлийла цунна: «Ва ла туджалис асхьабал хусумати». Масала, шолгӀа Ӏилманстаг ву, шолгӀа имам ву. Охьа ма хуьйшийла хьо цу бидӀатхошца. «Фа иннахум яхудуна фи аятиллахи». ХӀунда аьлча уьш Аллахьан аяташах кхаьрдаш хуьлу хьуна. «Ва ийяка вал мираа вал джидал фиддини». Ларлойла хьо къийсаваларах цу ислам дин хьокъехь. «Фа инна залика юрасул гӀилл». ХӀунда аьлча цо даг чу цхьа цамгар тосу хьуна, «ва юхриджу сахьибаху ва ин кана сунниян илал бидӀа». Иштта тахана суннатехь валахь а, бидӀатхошца охьахийшар бахьана долуша, кхана иза бидӀатан чу а волу хьуна. Суннатехь верг бидӀатан чу а волу, нагахь санна и бидӀатхошца охьахийшахь, царах гирза шена тӀе а долий. «Лианна аввала ма ядхулу Ӏала сунни минан накъси фи динихи иза хасамал мубтадиӀа муджалисатуху лил мубтадиӀа». ХӀунда аьлча суннатехь верг уггар хьалха цунна хӀун хуьлу хьуна аьлча, бидӀатхошца и охьахуьйший, эцу и охьахаарца дуьххьара суннатехь долу цхьа хӀума дохий цо. Суннатехь бидӀатхошца охьахийша мегаш дац, и охьахаарца цхьа хӀума дохий цо. ТӀаьхьа хӀунда аьлча цуьнца къамел дийр ду цо, юха хӀума кхаллур ю цо, юха совгӀат дӀалур ду цо, совгӀат схьаоьцур ду цо, вовше чучча кхойкхур ву цо, меттахь церан шинан ши ваша а хили, ши дотта а хили, гергара а хили, тӀаккха хӀокхунна цуьнан бидӀат хаза а дели, иштта галволу иза. И тӀаьхьара юха цхьа бутт баьлча, кӀира даьлча, иза-м иштта ма ца хилла олий, и бидӀат дезалахь цунна. И ду-кх кхо кхузахь дуьйцуш дерг. وقد عقد غير واحد من أهل السنة في مصنفاتهم أبوابا في التحذير من ذلك. Иштта Ӏеламнаха дуккха а жайнаш яздина, мегар ца хиларехь хьокъехь, мегаш ца хилар хьокъехь, бидӀатхошца охьахийшар. Царах яздинарг, масала, царах цхьаъ ву шен жайни чохь аш-ШариӀа аьлла долчу Аджури. Цигахь цуьнан дакъа ду, баб зиммил джидали вал хусумати фиддин аьлла. Иштта Ибн Баттас яздина шен жайни чохь Ал-Ибанатул Кубра аьлла долу, и дакъа вай иза дешна. Юха иштта кхечара а шайн жайнашкахь яздина охьадиллина ду иза, къийсавалара мегаш ца хилар, бидӀатхошца, цаьрца цхьаллиг цхьа юкъаметтиг лело мегаш ца хилара. Валлаху аӀлам, Аллах Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.